Malawi Today. Lived. Then chimene ndunena chinchani because I was thanking the creator for our well-being in Malawi, for being with the president, for anointing the president, the anointing of leadership, the anointing of special and divine statements, messages, communication to the people, to his people, and the people of God. Ndikunena chifukwa chani? Malawi is slowly and gracefully moving into the right direction. Malawi is once again in the process of appreciating, witnessing years or the best years ever when it comes to national leadership, when it comes to the anointing of the president of a country. We thank you, Lord. We thank you for everything. Amalawi anzanga, tumukumbukire Yehova pa zinthu zitatu. 1, potisunga ndi moyo kuti tikhale ndi moyo mpaka lero. 2, potipasa msogoleri amene pakali pano anthu ambiri sankayembekeza kuti chimanga chimene mu November, December, ndinena kuti September, October, November, December chinali pa 100 and whatever kwacha, lero chili pa 38,000 kwacha. Palibe amene amayembekeza zimenezo. Palibe amene amayembekeza kuti chuma chathu nkuyamba sikuyenda bwino, mmene anthu anabera, mmene ma billions anasowera, ma trillions anasowera within 4 months. Ma company onse, ma institutions onse munachimpwirikiti chakuba ndalama. 3, potipasa ndithu usogoleri umene siwona nkhope, umene siwona kumene kuchokera, umene siukuona kuti wendiwe ndani, koma ukupasidwa maudindo even ndi adani amene amamuda, chifukwa parangapo amene akugwira ntchito today ndi mtalika, amene amamutukwana, amene amamunenera zoyipa, amene ena anabwera kwa enafe. Ine ndili umboni, mulungu wanganso ndi mboni, inu mulungu wanga ndi mboni, angelo anu ndi mboni, amanena kuti you cannot make it at that age. Koma mulungu mwachita prove them wrong. At that age is when you have shown the people created in your image, the people of this planet Earth, that nothing is impossible with you. Apa mwaonesera Amalawi wonse amene akuti iwo anali anyamata. Pa nthawi imene amapikisanayo kumamnena profesa kuti ndokaramba, palibe chimene angapange chifukwa chakuti iwo ndi anyamata, anthu asankha iwowo chifukwa kuti ndi anyamata. Ena amachita kukazipoda akuti akuoneka bwino, akuti anena kuti nkhalamba. Anatukwanidwa kuti akulephera kupanga kampeni, sakulephera kutuluka mnyumba, sakuyenda. Inali kampeni propaganda yakuti iwowo apitirize kuvutisa mtundu wanu wa dziko la Malawi. Thank you Yehova for this. China chimene ndifuna ndinene kuti make Malawi great again, si kuti is a political institution wambayi. This institution ili ndi anthu amene akufunira dziko lino zabwino, amene akufuna to protect the president, to protect freedom and democracy, and to fight against corruption. Achina Mtanyiwa, achina Bakiri Muluzi, ndiye na otero, ndisaiwalenso ngati Boni Kalindo agwira ntchito ndi make Malawi great again, koma avaisawo kumangochi abanda ali ndi make Malawi great again, ndiponso very active member wa make Malawi great again. Bungwe ili political institution or platform, sitikufuna kutukwana za munthu wina, sitikufuna kunena zachabe za munthu wina, sitikufuna kapena kumatukwana mene anthu ena kutukwanirana. Munthu akatilakwira ifeyo kapena walakwira president, kwa ife
umpempherera munthuyo ngati zimene anapanga Jesse Kabwira, kumanena kuti iwowo chimanga chanagula ndi chakwera, mene amanena kuti iwowo sakuonapo china chilichonse chimene chasinthidwa, mene amanena kuti ife a DPP ndi president wa ndamene timapha marubino. Musamtukwane munthu otero chifukwa Mulungu akuziwa how to deal with such people. Ifeyo tisatukwane, ifeyo tisanyoze munthu, ifeyo tuonese chikondi, ifeyo tuonese leadership imene has a divine element of how to rule this country. Komanso a president athu chonde ndikukupemphani ndibwerezeso pa chonde, pitirizani mtima umene mukupanga kuti maministers anu akabwera kumene kuzanena zoyipa za anthu ena, inuyo mangozikhwacha kuti pitani kumkagwere uko, chifukwa mnakakhala ena bwezi ena afe kulibe panopo, chifukwa abwera ambiri ku office kwanu kunena zoyipa za anthu ena afe. Ena anabwera kwa inu ku Page House kuti uyu ndi Ntanyiwa, uyu ndi Bakiri Mluzi TV, akukudamizani. Mnapasa ndalama zambirimbiri za nkhani zambirimbiri, koma kunama. Chifukwa munthu amene umapanga zabwino sumanena kuti ine ndayima pano ndikupanga zabwino, ndine Ntanyiwa, ndine Bakiri Mluzi. Ayi, anthu akukusapotani inu with good intentions, ndicho linga chakuti inuyo ntchito yanu ipitirire yabwino imene Mulungu wakupasani. Ndiye ambiri akamabwera kwa inu uko kumanena kuti uyu ndi Ntanyiwa kapena uyu ndi Bakiri Mluzi TV, muwaonesese bwinobwino pamaso pawo kuti awawo ndizoona. Chifukwa anthu amene wawa sikuti amamenyera ufulu malinga ndokuti azaonesere kwa inu kuti wonda amene apanga. Amamenyera ufulu anthu chifukwa cha mphamvu zanu Mulungu wathu ndi mzimu wanu woyera. Chifukwa mpaka lero mukuwapasa umoyo wabwino, mpaka lero mukuwapasa ulemu wa munthu umene wena kukhalira pa dziko lapansi. You are not serving them, you are not giving them anything bad, but you are blessing them and you continue blessing them. China ndinenechi, a president, bwana president, inuyo mzimvesera voice ya Mulungu. Voice ya Mulungu sibwera chifukwa chakuti uyu ndi prophet ayi, sibwera chifukwa chakuti uyu ndi pastor ayi. You'll make the biggest mistake ever if you respect somebody who claims that he is a man of God when God has not anointed him. God does not anoint somebody in the absence of a knowledge of somebody that God has anointed him for kuti akuthandizeni. Mulungu ndi Mulungu is not a respecter of persons, but is God of each and every creation imene mkuiona pa dziko lapansi. Ndeno ngati inuyo mapasidwa divine grace, divine leadership, divine intellectual capacity, chonde gwirisani bwinobwino ntchito pamene Mulungu ali ndi inu. Wonse obwera kwa inu kuzanena maboza, president kupemphani chonde. Those are your enemies. Pali chifukwa chimene ndikunenera izi. A president chonde aliyense amene akubwera kwa inu kuzanena za munthu wina za maboza, ameneyo yakufuna kugweseni chimozimozi. Satana uja anapita kwa Jesus kuti iwe ukaziponya pansi apa ndikupasa site yonse iyi ukachita denounce Mulungu yonse ukhala leader ndiweyo. Yesu nangu tichoka Satana. Their president chonde ndikubwereza mawu apa zifukwa I am nobody. I am nobody once again. I am nobody. Neither am I a prophet, a pastor, apostle, a reverend, a teacher, a priest, whatever that you may call them. I'm just an ordinary poor somebody in the words of God. When I say I'm poor, I mean in the words of God. But I may have a little bit of grace that we may share, that you are a great leader, that you'll succeed. Don't look at your age.
as a limiting factor. No. Don't look at whatever people are saying. No. You may be the leader for up to when God will say, now I'm taking you home. Chimodzimodzi Moses anachita kumuwuza kuti pita papiri, anapita papiri, and God himself buried Moses. And our president, inuyo muzachita kumva voice kuti nawo mupume, osati za munthu ayi, osati zakuti wina ukesa zikuwuzani ayi, because to be there once again is a miracle, and that miracle nde mulunguyo. Nde inuyo listen to the voice of the creator. Chonde maphunziro onse pa dziko lapansi ndi chabe. Mulungu is above that. Mulungu knew you before you were born, and he knows where you are going. So msamamvere za munthu wina kapena kuti auya kuti kaichani aya president. Chonde tagwira mwendo wako. Anthu amene muli nawo mwayang'anisise, ali ndi milungu ina matumba mwawo, matupi mwawo. Amasamba milungu ina anthu amene wowo, believing that it is those that God created. Kaya ndi mitengo yosanapanga ndi mulungu. Mtengo is a miracle. Whichever mtengo is a miracle. Chifukwa this is the only continent on earth, or this is the only continent in your creation of continents that has trees. This is the only one. Kwina kose kulibe mitengo. Ndeno ine ndi wina kweso umene wachita discover pakale pano kulingati chimodzimodzi mene ili planet earth, but you don't know what is there. Atibisira kuti saone. Zimene ndikunena pano zakuti ma MPs anu kaya ndi ndani azinena zimene inuyo mwauza anthu. Ku parliament mukakhala pa mpando paja. That's a house of political publicity. That's a house of political recognition. That is a house of politics. Zina mmene mnanena ku parliament zafika pena pali ponse and a president aliyense akuyamika speech ichi. Because that speech was a divine speech. That speech, it is not you ndinanena before your speech kuti God will speak in you. God will be you talking to people. God will force your tongue, your lilime kuti linene zimene heaven is looking for. And that is exactly what happened. A president, you will succeed. Koma chonde. Musamamvera akamberembere amene muli nawo kufupiko, they pretend that they are with you when they are not with you. Kuti chimpwirikiti. Now we don't know, we don't want to discuss so many things here because we are not here to be whippis and we are here to encourage you and your cabinet and your administration kuti ndi administration imene itachite deliver Malawi muno. Ichite deliver zinthu zambiri. Malawi will be transformed. Zambiri zisi in time Malawi muno. Ma townships will see development that they've never seen it before. The country, the rural areas will see development that they've never seen it before. Your MPs will do what you have told them to do. None of your MPs will do his personal or her personal things. No, will follow it up because you are representing the Most High God. People of Malawi ali pamtima pa mulungu. Inde muli ma elements ena afuna zipisa nzawo, afuna zinena zachabe, but let us forget about it. We love them all. We love each and every appointment that you have given to the people. We praise God for that wisdom kuti muchite iwe karapa. Chifukwa you are doing that on merit. You are doing that on merit. I don't care who says what. You are the greatest because you have divine leadership, you have divine protection, you have divine everything. God loves this country. Antakupemphera to dziko lino day and night. I'm not talking this just to please you, President. I have nothing to do with that. Koma ndikukuzani zinthu zoona. Zimene mulungu okonza. Koma mulungu pena pake akukhala ngati sali happy kwambiri
chifukwa cha zimene zikupangika. Anthu ena akuba kwambiri a president, akuba atukwambira kukonzekera 2030 koma sakuziwa kuti safikako anthu ena akhala paralyzed. Anthu ena awo amene akupanga izizi sizikhala bwino kwa iwowo. Anakati ayembekeze kuti mulungu awapasa chani, chifukwa za mawa amaziwa ndi mulungu. Za lero tinazo. Lero you can budget so many things. God has given you this day. But for tomorrow, when we are saying tomorrow, we don't just mean immediate tomorrow. Tomorrow can be tomorrow and tomorrow. That's what we mean. So today you can be okay, but tomorrow things may change. Then a president kondani cabinet yanu, a president kondani anthu anu, a president kondani a vice anu onse awiri, a president kondani administration and skills imene muli nayo. Musamvere za munthu wina ayi. We are with you and will be with you. We'll help you make Malawi great again. Titesa criminality Malawi muno. Titesa uje zopana chisawawa. Titesa makidnapping za chisawawa. Titesa china chili chonse chimene chitaipise ulamuliro wanu. Titesa make Malawi great again. Muona kuti even in Dora to Ekwacha will change very shortly. Muonaso kuti mafuta azibwera aja mpweche aja and mafuta aso asika. Muona president kuti chimanga chimene chitakorerero chaka chino, you have never seen bumper harvest like this before. The history of this country, it will be unique. Kukubwera zinthu zimene inuyo mzanena kuti this can be God, not anybody else. Mulungu a president alipo. A president mulungu ndo wa moyo. A president mulungu akutimvera chonde a president. It doesn't have to be kuti uyu kandi prophet ayi. A president listen chonde. It doesn't even say pautanda bishop ayi. A president chonde. Don't respect men, respect God. Just love men, but respect God. Chonde president. Chonde. Ndikubweza mawu apali zifukwa. A president yang'anani kwa Yehova chonde. Wosadabwa zimene zitapangike pasogo. Mulungu nawo akufuna onesere kwa anthu amene amamnyoza kuti there's no God, there's no living God. Posachedwa muona zizindikiro zopsa pa dziko lapansi. Great powers will humble themselves. You will humble them. And Malawi, ndi ziko lokoma kuti lubi ziko la mkaka ndi uchi. Those who have done chipongwe kwa anthu ena, they will confess themselves. Those who might have killed Chilima, they will confess themselves. A day is coming. Sooner or later, we will know the truth. Thank you, President. Thank you, the people of this country. Good afternoon once again.